dyma ni felly ail gymal y rownd gyn derfynol i'r adran hun. Chwech Cymro troma, Dewi Wyn Williams ar un, Mark Evans o Benrin Gwyr ar dau, Aled Wyn Jones y bachgen lleol ar tri, Ilan Rhys Jones, Ochrau Llansannan, Ynir Piw o Ddinas Mawddwy ac Elgan Rhys Jones o Bryn Crig. Fyny fyna ar chwech, cic neu ddwy gan yr oen i Elgan, costio chydig o eiliadau wrth i ni weld Ilan Rhys Jones a ceffil blaen fan hyn. Wedi cnifio narderchog yn y rownd gynta. Bydd o'n gweithio yn gam yn bellach eto, deunaw o gnifwyr yn y rownd gyn derfynol yma. A dim ond chwech bydd yn mynd trwad i'r rownd derfynol fawr nes ymlaen heddiw. Mae'r neuad Danny Sang, pawb edrych yn eiddgar i weld pwy fydd y chwech gorau yn nes ymlaen. Wrth i ni weld Ilan yn un rownd y gymffon. Os eithi lawr, bydd o fewn am y nesa, ydi wir. Allan efo oen, rhif pimp. Mae'r bechgyn yr adran hun yma yn cnocio ar y drws i fynd fyny i'r adran agored. Rai o hyn ar eu tymor ola yn yr adran yma, felly eisiau gorffen efo bang. Ond fel dwi wedi sôn yma, roedd ysaf mo'n lle i chwech yn y rownd derfynol. Ar y funud, mae'n eitha agos ar hyd y linell. Aled Wyn Jones, pencampwr y byd am drin glân, dipyn o gneifio ar y fyd, a mor i gael oen bendigedig fyna. Yng Ngorlan 3. Nôl i nôl chydig ar y bol, Elgan ydy hwn, Elgan Rhys Jones, o Bryn Crig, y bachgen yma'n cnifio miloedd ar filoedd efed bob blwyddyn. Teithio'r byd yn cnifio, cnifio'n ei gwsg yn ôl y sôn. O dan y goes na, arddull rwydd o'r bachgen yma. Drychwch arno o'n mynd, llenwi'r grif na fyny, reit allan i'r goes, troi'r gardwn rownd y gar. Angen bod yn ofalus efo llun yn y gar yna, ac i fewn â fo, ynddi ymdroi ac allan ôl, efo oen rhif chwech, un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Ond yn dal, Ilan Rhys Jones, fo sydd ar y blaen, yn y canol yna, yn gorlan bedwar. Lle mae Ynir Piw, Ynir Piw, reit yna efo fo, ar stan 5, lot o'r bechgyn yma'n cnifio fe gilydd o ddydd i ddydd. Na bod ei gilydd yn iawn, teithio'r ledled y wled yn cystadlu efo'i gilydd hefyd. Felly fe nadu pen o hawliau brolio yn dilyn heddiw, fyswn i'n meddwl. Elgan, nôl ymlaen fel ioio fan hyn. Pwysi ar dau, Mark Evans o Benrin Gwyr. Mae Nicky Bainan ar hen ben yn ewyrth i hwn, fo sy'n dysgu'r cyfan iddo fo. Nôl at Elgan te. Fewn a fo, mewn un, dwy, a mi oen ola. Mae'r gorlan wedi gwagu, dim ond un oen i fynd. Mark Evans, fyny'r gwddw, ar ei seithfed oen fyny fan hyn. Mark Evans sydd ar y blaen troma. Mae'n agos iawn, Mark Evans, yn i'r piw, allan o'n golwg ni fan hyn ar pimp. Mae o'n agos iawn, ac Elgan hefyd, y chwys yn diferu. Mae, mae Ilan yn cael bach o drafferth yna, yn y canol. Rhoi cyfle i Mark Evans, nôl efo Ilan, yn y canol. Ond dwi'n meddwl bod, os allwn ni gael golwg ar stand 2, allwn wir, dyma fo Mark Evans, bron ag orffen. Fo sy'n bell ymlaen, pwy sy'n mynd i wasgu'r botwm na. Mae'n agos, o, yn i'r piw, eiliad o flaen Mark Evans. Y gŵr o Ddinas Mawddwy yn arwain y ffordd yn rownd gynderfynol rhif 2.